Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no peb tuaj noj tshoob nyob rau Xeev Khuam. Yog li ntawd, tag kis no peb tseem tab tom npaj yuav ua rooj mov tom qhua na. Cov no yog rooj mov tom qhua xwb, npaj rooj yuav tom qhua rau qhov tias peb muaj niam tais yawm txiv lawv muaj lawv caw qhua thiab no ces no peb tseem npaj npaj lawm no yog npaj rooj tom qhua na, tom qhua rau tav su, 1 moos 2 moos tav su ntawd na, tab tom npaj. Ces sawv daws kuj sib pab nroo, qhov tias tsam ua tsis ncav no ces sawv daws kuj sib pab nroo ua coob kawg thiab na. Cov neej tsa dab laug lawv nrog rau peb cov tuaj thiab ces kuj sib pab coob kawg li na. Ntawm no yog cov niam tsev na, cov niam tsev uas nrog peb tuaj thiab cov niam tais yawm txiv, niam dab laug lawv tuaj pab peb ua zaub ua mov thiab na, kuj yog coob kawg kiag thiab. Hnub no peb ua lais kas tom qhua ces peb muaj li peb lais kas xwb na. Peb muaj peb lais kas a has. Lawv tseem sam sim na, npaj ua tiag ces ua li cas ib ntsis yuav ua tiag ces peb mam ho los sib cog saib txuas ntxiv na. Cov no peb lub rooj mov tsev na, peb tab tom pib hlwb pib cov rooj mov tsev. Peb lub rooj no mas yog rooj tshoob rooj kos na, ces tsis xav pub leej twg los hais tsis zoo rau saum no. Yog leej twg hais tias muaj plaub muaj ntug coj los hais rau saum no no los tej zaum peb hais ob laj peb lwm peb hais tsis tau los peb pheej tias tham tshaj txog tus siab hais li ntawd na. Haus dej haus cawv hais kiag tias peb yuav haus loj cawv ces tej zaum haus kom nco dej nco cawv, yog thaum tsis nco dej nco cawv ua dog dig ho ua kiv rau saum peb rooj no los peb muaj nuj ntshem txog tus siab. Ho zoo tshaj qhov no leej twg ho muaj nyuag txiaj nyuag txiaj nyuag tooj nyuag ncas no los tsis tau lawm los yam los muab rau peb txiv kuv nkaus thiab mam cia, es dhau peb lub rooj tshoob no rau mam li muab rau, yog tias nws tsis muab los es ho ib chim dhau peb lub rooj tshoob no nws tias ub nws mas tuaj xiam nyiaj xiam kub no peb lub rooj tshoob no los tej zaum peb tsis nco yus li ntawd na. Ho hais rau peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa hais tias peb lub rooj tshoob no peb ua xwb, muab nqaij tag los tej zaum ib los muab nqaij dua tag los yus muaj cawv hais li ntawd na. Peb hais lo lus tag hais lo lus zoo xwb na ces tej zaum wb tau los rau nej txhua tus. Yog hais tias thaum twg peb plaub tug no peb ua tsis tau peb ua dog ua dig lawm los thov nej cov niam cov txiv sawv daws pab muab peb lub tes tawm rau sab nraud ib yam tau ib yam tau na. Tuaj lawm. Ntawm no yog peb rooj tshoob los yog rooj mov tsev na. Tam sim no yog peb zaj tshoob es lawv nyuj na. Peb twb haus los lawm yog plaub txheej na, plaub txheej txheem, ces tam sim no yog txheej txheem lawv nyuj na, cov plaub plog thiab. Peb cov tuaj ces yog tus hais tab tom hais no, peb cov mej koob tuaj tom ub tuaj na. Noj tsis tas ces khwv, muaj tsis tas khwv. Yeej tsis muaj hom xim li. Tej zaum tseem hluas tsis txawj hais ko tab sis lub no ces lub sib hlub hos. Ces lub no ces tseg li hauv khob li na. Cov dab laug na, cov dab laug, tus no yog tus tsev na. Nus kwv, nus tij, es tus zaum lub dab ntawm no yog nus npawg na. Tsuav kom meej tsis yau khob li, tsis pub nws tus pab, tus pab tsis tau li. Tsis pub pab li, yus haus ces yus ntsia ntsoov xwb mas. Lub no ces tsis pub pab li. Zaum no yog lub sij hawm uas peb tos qhua na, ces cov hluas sawv daws kuj sawv zom zaws ntawm tej no ntawm qhov rooj no tos na. Cov qhua ces lawv tseem npaj tab tom tuaj zom zaws xwb. Cov tuaj los kuj tuaj lawm, cov tsis tau tuaj kuj tseem tsis tau tuaj. Hnub no kuj yog ib hnub uas pos huab thiab ua nag tshauv tsawv, yog li no txoj kev no los kuj nplua thiab, rau qhov tias nws kuj tsis yog nyob kiag hauv nroog. Tawm hauv nroog Npuas Xab Vam tuaj ntawm no kuj yog laj dav li xya yim kilomev thiab. Nws yog qhov deb tsawv hauv nroog thiab, ces tuaj tuaj kev av, tuaj tuaj kev yas ho kuj tuaj mus rau kev av, xyaw kev av nrog thiab. Ces nws ua rau txoj kev uas tuaj ntawm no nws kuj yog ib qho lab npaj kawg, ua rau cov neeg uas lawv yuav npaj tuaj koom peb rooj tshoob hnub no los nws kuj yog ib qho uas nyuaj kawg thiab, vim rau qhov tias hnub no nws pos huab thiab tag kis no thaum sawv ntxov kuj los me ntsis nag ua nag tshauv tsawv. Ces tsam no tav su dua lawm, av kuj qhuav lawm thiab, tab sis mas hais txog txoj kev tuaj nws kuj tseem txom nyem tseem lab npaj kawg li na. Ces kev tuaj ntawm no kuj tseem yog ib qho lab npaj. Kev tsuas yog qhuav zog, tsuas yog tias tsis nplaum nplaum thiab tsis nplua nplua lawm xwb. Nws yeej tseem teev, muaj qhov teev av teev dej los kuj tseem muaj na. Peb kuj kawm kam ib hnub no npaj npaj los rau tam sim no tav su dua lawm kuj npaj tau tiav tas lawm. Coj peb mus saib nyob rau sab hauv na, peb tseem tab tom npaj tos cov qhua tuaj, ces cov yuav thaij duab li cas los kuj tseem npaj thaij na. Ua li cas koj qhia thaj thiaj paub? Cov nus tij nus kwv nkawd sij nrog lawv thaij duab na. Ntawm no yog nus npawg thiab nus kwv na, uas nrog tus ntxhais tus vauv tus muam yawm yij thaij duab na. Thiab tus kwv nkawd rooj tshoob uas yog Hawj Lis thiab Dawb Thoj, nkawd tseem tab tom nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd yees duab ua khaws tseg tau cia tau saib na. Ntawm no niam tais thiab tus hluas no yog yawm txiv na. Peb tab tom tseem yog cov qhua na, yog tus niam tais Ntsuab nrog rau cov ntxhais nyob rau no. Zaum tau na, zaum tau.